Gustav ikkagi päriselt vihastas. Kui õnneks leidus mõni teine hull, kes aitas seda hullu ideed ellu viia. Reaalselt siis ma arvan, et järgmisel päeval hakkasingi läbi helistama oma lapse tuttavaid, kes tahaksid tulla ja saime ühe portsu tüdrukuid kokku ja võtsime kõige ebameeldivama päeva nädalas, esmaspäeva. Nagu enne ma vihkasin esmaspäevi, siis kui nüüd oli see juunik on esmaspäeval, siis kohe oli kõik palju tolad. Et lihtne oleks jätta mulje, et kõik on väga lihtsalt tulnud ja kõik on loomulikult tulnud. Ma ütlen osalt, et ei, ma olen lihtsalt pidanud täiega õppima. Üleilmsed uuringud räägivad ühte keelt. Ehkki paljudes valdkondades oleme võrdsuse osas teinud suuri samme edasi, siis teaduse, tehnoloogia, inseneeria ja matemaatika valdkondades on mehed jätkuvalt suures ülekaalus. Murrangu koht on selgesti näha juba kuuendaks klassiks, kui tüdrukute huvi IT vastu on kolm korda väiksem kui poistel. Kui neljandas klassis osaleb huviringides pisut rohkem poisse kui tüdrukuid, siis kõigest paari aastaga kahaneb tüdrukute osalemine ainult 10%. Me oleme Tallinna Tehnikaülikoolis väga pika aega uurinud seda. Peamine probleem on see, et nad kaovad ära näiteks IT-ringidest ja sellistest huviringidest, kus võiks õppida neid asju. Seal on erinevad põhjused. Üks on see, et tihti need ringid lõpevadki ära ja edaspidi on juba nii-öelda nendele, kes on sübahuvilised, sulgudes tihti eeldatakse, et see on poisid. Ehk siis, kui sa oled nagu natuke huvitatud, siis sul ei ole väga palju sellist väljundit. Aga ühiskondlik surve samamoodi, et see on see vanus ka, kus tüdrukud suunatakse ümber kunstikooli, tantsuringidesse ja muudesse sellistesse asjadesse. Üheks oluliseks põhjuseks on heade eeskujude puudumine. Kui tüdrukud ei näe enda ümber naisi, kes tegelevad edukalt reaalainetega, võib neil puududa usk, et nemad saavad selles valdkonnas läbi lüüa. Aga innovatsiooni jaoks on mitmekesisus äärmiselt oluline. Kui me vaatame seda, et miks üldse nagu päris paljudes kohtades räägitakse sellest, et on vaja mitmekesistada IT-töötajaid, siis ma toon ühe näite. Üks firma USA-s töötas välja tehisintellekti, mis pidi sinu eest intervjusid tegema, näiteks töölevõtu intervjusid. Ja nad treenisid seda oma meeskonnaga igate pidi, nii et ta oli valmis ja kõik oli jumala hästi, siis nad hakkasid seda müüma. Ja mis siis selgus oli see, see konkreetne tehisintellekt ei osanud mitte midagi teha ühegi inimesega, kes oli teise nahavärviga, kes oli teise vanusega, kes oli teisest soost. Tegelikult nad olid see treeninud oma tiimiga, mis olid kõik umbes üksed 25-40-aastased valged mehed. Kui Helena Kotka ühel päeval robootikaringist välja visati, otsustas tema pere, et nad ei lepi sellega. Võimalik, et nad ei osanud isegi näha, kui suure lumepalli nad sellel hetkel veerema lükkasid. Ma arvan, et see oli neljandas klassis, kui ma olingi siis robootikaringis umbes pool aastat käinud ja meil oli siis nii-öelda lõputund enne roboteksi, kus õpet kogus meid kõigi kokku ja ütleski, et nüüd jätkevad ainult need poisid. Kohe see vist ei jõudnud mulle kohale, aga siis hiljem sain kodus ikka nüüd teada, et ma nüüd ei saa jätkata seal enam. No ja seda isa raevu ma mäletan ka, kuidas ta käis seal direktori juures ja küsis, et mis mõttes te nüüd niimoodi tegite. Selles mõttes oligi kurb, et vaatamata kõigel olid need kaks tüdrukut julgenud tulla sellesse gruppi, kus kõik ülejäänud olid poisid. Nad käisid seal tegelikult usinasti kohal, aga siis otsustati, et aitab küll. Mulle tundus see nii ebaõiglane, kuna mu laps tegelikult oli sellest teemast huvitatud. Just õpetajapoolne hoiak, puksida välja tüdrukud, andis Helena perele 2018. aasta suvel tõuke teha midagi täiesti hullumeelset. Asutada ainult tüdrukutele mõeldud tehnoloogia ringi. Helena ema Kirstin Kotka jaoks oli see ainuõige otsus. Aga hakkasime pihta testgrupiga väikses kontoris. Garaasis põhimõtteliselt. Palju need tüdrukud alguses olid? 17 tüdrukut. Ja alguses oli selline ikkagi põlveotsas nikkerdamine, et paar päeva enne tundi sai välja mõeldud, et mis me nüüd esmaspäeval teeme. Aga siis oli see okei, sellepärast, et sõpradest koosnud grupp. Vaatame, et kuidas see on, kas töötab, et kas need tüdrukud üldse huvitab ja kas tegelikult selline formaat, kus on ainult tüdrukud, et kas see üldse toimib. Kas me saame sealt selle loodetud efekti, et nad on natukene julgemad ja avatumad ja julgevad ise toimetada. Ja lapse vanemad ise ju lõid kaasa. Ma ei tea, kas te saite aru ka, kui te seal tunnis käisite, et me tegelikult ei üldse nagu jadu, mida me teeme. Me ei tõhtus küll kõik väga professionaalne. Nii sündis Unicorn Squad, just tüdrukutele suunatud tehnoloogiaring, kus poisse polegi. Kus tekib kogukond, mis arvestab paremini laste arengu kõveraga ja aitab liikuda ühiskonna eelarvamuste vastu.
Ringi asus juhtima Kerstini ja Helena peresõber Liis Koser, kes lõpetas hiljuti Tartu Ülikoolis haridusinnovatsiooni erialal magistriõpingud. Esimesed 10 tundi, siis 10 nädalat toimus see kursus, kus me mõtlesime siis igaks tunniks mingisuguse vahva ülesande. Tegime seal muusikat ja tegime seal graffitit kihtidena seal üksteise peale. Helitunde, tegime seal mootoritunde, et lihtsalt katsetada, et mis neile meeldib ja mis neid käima tõmbab. Saime teada, et neid ei huvita üldse selles vanuses teooria. 10 nädalat sai läbi, pärast seda pakkisime kõik need tunnid kastidesse. Leidsime siis üle Eesti veel 15-16 sellist hakkajat vabatahtliku, kes oma kogukonnas või koolis siis sellise 10-12 liikmelise tüdrukute gruppi kokku ajas, hakkas neid samu tunde meie juhendite järgi ja meie asjadega siis üle Eesti tegema. Tänaseks on Kerstini ja ta abikaasa kõrvalmaja garaažis sündinud ideest ja esimestest kodukootud tundidest kasvanud välja üle-eestiline huvikool. No, mul on 3000 tüdrukut. Siis ei saa olla, et neid ei huvita. Kui nad ikkagi tulevad ja järjepidevalt käib ja meil on järjekul aasta põhimõtteliselt, et sa ootavad, et saada programmiga liituda. Me oleme mõelnud enda jaoks mingid kindlad numbrid, kui suur hulk lapsi me suudame aastaga kvaliteetselt ära õpetada. Kosmoseteadlane Mari-Liis Aru on kindlasti üks eredamaid tähti, kes tõestab, et iga noor saab hakkama keerulisena näivate reaalainetega. Ta on esimene eestlane, kes teeb doktorikraadi Saksamaal asuvas Euroopa Lõunaobservatooriumis. Paljud teadlased räägivad seda, et nende teaduse huvi algas võib-olla juba varases lapsepõlves. Kusjuures minule pigem meeldisid kõigepealt humanitaarained. Just mulle meeldis keeli õppida, mulle meeldis ajalugu. Ja siis kui ma olin umbes 15-16, mulle tekkis üüratu kosmose huvi. See huvi igati pidi innustas mind edasi liikuma kõrgemale ja kaugemale, et saada lähemale universumi uurimisele. Ma otsisin kõik võimalikud võimalused üles ja ma haarasin nendest nii-öelda kinni. Ja isegi kui näiteks neid võimalusi ei olnud konkreetselt kuskil välja kirjutatud, siis ma lihtsalt uurisin ise, kirjutasin näiteks Tartu Observatooriumisse, et enne ülikooli astumist, et ma olen väga huvitatud sellest valdkonnast. Ma arvan, et see näitab ka seda, et ise enda sellist initsiatiivi on tarvis. Euroopa Lõunaobservatooriumis, mis on üks maailma juhtivatest astronoomiaorganisatsioonidest, uurib Mari-Liis tähe ja planeetide tekkeprotsesse. Enne seda tegi ta teadustööd Euroopa kosmoseagentuuris Hollandis. Ma uurin kohti, kus sünnivad uued planeedid. Minu igapäevane töö hõlmab andmete analüüsimist, mis on pärit ühtedelt maailma suurimatelt teleskoopidelt ja nad asuvad Chiilis. Aga iga kord, kui ma näen, kuidas need hiiglaslikud teleskoobid liiguvad, siis mulle tulevad külmavärinad. Traditsiooniliselt astronoomiks saamiseks peab olema doktorikraad. Magistri lõpupoole ma hakkasingi vaatama välja erinevaid programme. Euroopa kosmoseagentuur pakub magistrikraadi lõpetanutele 1-2 aastaseid lepinguid. Kui see tundus kohati täielik ulme, esiteks üldse kandideerida kosmoseagentuuri. Ma arvan, et mõned aastat enne seda ma ei oleks isegi uskunud, et mul oleksid olemas need tingimused, et sinna kandideerida. Kui ma lugesin seda töökuulutuse sisu, ma mõtlesin, et okei, ma ei tea, mis need šansid siin on, et mind vastu võetakse, aga ma kandideerin. Ja siis sellele järgnes mitmete kuude pikkune kandideerimisprotseduur. Ja kui ma jäin seda vastust ootama, siis selle aja jooksul ma põhimõtteliselt suutsin ennast veenda, et ei, ma ei saa seda kohta, sest ma ei tahtnud, et mul oleks seda kui mingid valed ootused selle osas ja ma ei tahtnud, et ma pettuksin pärast. Aga siis, kui ma selle telefoni kõne sain, et ma saan Euroopa kosmoseagentuuris töötada, siis oli jälle üks sellistest hetkedest, kus sa mõtled, et alati ikkagi peab proovima. Isegi kui sa mõtled, et nagu need kõik võimalused on sinu vastu võib-olla, sellepärast, et sa ei tea, kui head teised kandidaadid on, siis ikkagi tasub üritada. Kas või lihtsalt CV ära saata, motivatsioonikiri ära saata. Isegi kui sellest midagi edasi rohkem ei saa, siis vähemalt sa oled ära proovinud. Meenutades aega Euroopa kosmoseagentuuris, mainib Mari-Liis kõige rohkem sõna järjekindlus. Just seda õppis ta seal enim. Mul oli ülesanne tuvastada teatud signaali,
sellises hiiglaslikus failis, kus oli miljoneid erinevaid andmepunkte. Nende andmepunktide sisse oli siis nii-öelda peidetud sellised teatud signaalid, mis tekisid sellest, kui väikesed hiviosakesed olid tabanud Gaia kosmoseteleskoopi. Ma pidin üles leidma põhimõtteliselt selle nõela sealt heinakuhjast ja ma pidin seda matemaatiliselt kirjeldama, et seda siis tuvastada sealt failist. Ma proovisin nii palju igasuguseid erinevaid viise, kuidas seda teha ja see signaal ei tulnud ega ei tulnud. See oli selline nädalate ja kuude pikkune katsetamine. See on jälle nagu üks õppetund sellest, kuidas peab lihtsalt järjepidevalt proovima leida neid vastuseid üles. Et katsetama seni, kuni õige vastus on käes. Aga ma ütlen, et see oli küll tore päev, kui ma need välja saad sõelusin. Tänavune aasta on Marilisi jaoks aga eriline ühel väga olulisel põhjusel. Ta avaldas oma esimese teadustöö, mille suurib Orioni udukogu. Täpsemalt seal asuvaid tähti, tilgakujulisi planeete ja nende teket. See töö oli esimene nendest, mida mina ise juhtisin. Meeskonnas, kellega siis see töö koos sai tehtud, meil on siin päris palju eri liikmeid üle maailma. Ja minu jaoks oli just ka täna hommikul väga eriline hetk see, et mu sõbranna saatis pildi konverentsil, kus seda sama teadustööd tsiteeriti. Nii et kuigi ma ise sinna konverentsile ei jõudnud, siis ikkagi aru oli seal kirjutatud slaidi peale. Nii et ma mõtlesin küll see hetk, et see oli selline nii astronoomi kui ka eestlasena päris eriline hetk. Kätlin Kirna on oma ülesandeks võtnud seista hea noorte tehnoloogiahariduse eest. Pärast reaalkooli lõpetamist õppis Kätlin sotsiaalteadusi ja tegutses selles valdkonnas 10 aastat. Läbi haridustehnoloogia avastas ta aga hoopis oma huvi IT vastu. Tänaseks on Kätlinist saanud Tallinna Tehnikaülikooli IT College'i teadur. Ta tegutseb ka küberturbe konsultandina, juhib mängu Spoofi ning õpetab küberturbaaineid noortele nii ülikooli kui gümnaasiumi tasemel. IT-valdkonnas on vaja hästi palju ka neid inimesi, kes teavad näiteks sotsiaalteadustest midagi, kes teavad filosoofiast midagi, kes teavad igasugustest muudest teemadest midagi. Ja samamoodi on vaja sotsiaalteadustes ja teistes valdkondades inimesi, kes teavad IT-est. Ma loengi enda võib-olla kõige suuremaks saavutuseks see, et ma olen suutnud mitu asja ühendada. Ma olen nüüd juba 3 aastat juhtinud laste küberturu mängus Spoofi. See ühendab täpselt kõik minu huvid, nii haridustehnoloogia, õpetamise huvi, küberi huvi ja sellest on saanud ka minu uus uurimisteema oma doktori tööraames. Ja kui ma suudan saavutada seda, et Eestis on lapsed rohkem küberteadlikumad ja küberturvalisemad, siis ma leian, et see on kõige suurem saavutus. Minu tuleviku lootus on see, et ma saan märkimisväärse panuse anda selle konkreetse teadussuuna arendamiseks. Kätlin on STEM-ainete teemat uurinud süvitsi. Tema kireks on aru saada, miks juhtub nii, et ühel hetkel kukuvad osad lapsed, eriti tüdrukud, ree pealt maha. Mida siis annaks teha? Üks asi kindlasti on toetada huviharidust erinevates koolidest, just eelkõige IT-huviharidust. Siin ei ole küsimus ainult tüdrukutes, vaid siin on küsimus ka selles, et kus keegi elab. Kui sa oled näiteks Tallinna kesklinnas, isegi kui su kool ei paku IT-huviringi, siis kuskil Tallinnas ikka pakutakse. Meil on märkimisväärne erinevus, kui me vaatame ülikooli sisseastumist IT-valdkonda koolide vahel. Et kes tulevad näiteks liikkoolidest, kes tulevad sellistest tipkoolidest, neil ei ole mingit probleemi sisse saada ja suur osa neid programme on ka täis selliseid tudengeid. Aga see tähendabki seda, et kui me toetame näiteks erinevat ringiharidust ja toetame ka IT-haridust kõikides koolides, sest paljudes koolides on see vabatahtlik, see on valikaine. Kui me oma ringidega alustasime, kui me otsustasime laieneda, siis me võtsime endale ühe väga olulise eesmärgi, et me teeme neid ringe tasuta. Et ükski laps ei jääks sellest ringist teemale sellepärast, et ta vanematel ei ole raha. Ja mulle tundub, et näiteks sellepärast on ka maapiirkonnad olnud väga populaarsed meie programmis osalema, et tegelikult maal on nagu valikuid vähem, neid huviringe on vähem ja konkureerivaid tegevusi on vähem. On palju koole, kus ei ole IT-õpetajat. Mul on üks kolleeg, ta on pärit ühest väiksest maakohast ja ütles niimoodi, et IT-tund toimus vastavalt sellele, kas õpetaja oli purjus või olnud. Ja kui ei olnud, siis IT-tund toimude.
Ehk siis me ei toeta mitte ainult tüdrukute toomist, vaid me toetame ka kõik võimalike mitmesuguse taustaga inimeste toomist IT-sse. Helena, Kerstin, Liis ja Kätlin loodavad, et on muutnud või muutmas arusaamu sellest, kas ja miks peaksid naised ja mehed tehnoloogia valdkonnas olema võrdsetel positsioonidel. Meil ei ole vaja esile tõsta sugu, vaid panustada mõistmisse ja üksteise julgustamisse. Mulle tundub, et naised peavad ennast kuidagi nagu rohkem tõestama. Võib-olla on teile enda suhtes kriitilisemad. Mina tajun küll, et naised ei ole oma seda potentsiaali realiseerinud siin Eestis. Et meil on naistest väga palju tarku, ägedaid naisi, kes võiksid teha mida iganes. Aga nad ei tee. Nad teevad hoopis selliseid teissuguseid asju. Ja tegelikult, kui rääkida minna tagasi IT-sse, siis näiteks tippjuhte Eestis naisi praktiliselt ei ole. Et on olemas sellised tublid keskastmejuhid ja tublid spetsialistid, aga sellised kõrgepalgalisi tippjuhte praktiliselt ei ole. Just sellepärast, et see kogemus, see startipositsioon on olnud nii palju hiljem kui meestel. Praegu ei saa öelda, et kas see nüüd, mis me teeme, et kas see kannab vilja. 6-7 aastat, võiks tegelikult mingisuguseid tulemusi vaikselt juba nägema hakata. Vaadates siis seda, et kuidas on muutunud tüdrukute osakaal tehnika erialadele sisseastumisel ülikoolis. Ja meil tuleb nagu sinna IKT-sektorisse naisi juurde. No, siis võiks öelda, et noh, jah, et sellest tõesti oli abi. Ja niimoodi peakski tegema ja peakski nagu juba väga varakult hakkama sellise asjaga tegelema, sellest noh, tulemus tuleb. Kui minul on lapsed, siis ma loodan, et see maailm ongi selles valdkonnas ka võrdsem. Et see ei ole imelik, et meil on tüdrukud programmeerivad, et meil oleks nagu võrdselt mehi ja naisi selles valdkonnas. Marilis soovib, et rohkem räägitaks ka sellest, et teadlastele ei kuku tarkus sülle ega tule kõik loomulikult. Suurte saavutuste taga on tegelikult meeletu töö ja teinekord ka hunnik ebakindlust, millest tuleb lihtsalt üle saada. Mida ma ise oleks tahtnud rohkem kuulda, võib-olla siis, kui mu kosmosehuvi kõigepealt tekkis, oligi see, et me ei pea olema sünnist saati selle valdkonna talendid. See on normaalne, see on täiesti normaalne, kui see huvi tekib hilisemas eluetapis, et meil on võimalik nende igasuguste õppeainetega toime tulla, kui me lihtsalt piisavalt palju vaeva näeme. Me tihti peale nagu kujutamegi ette teadlaseid inimestena, kes on nagu sündinud täitsa mingit oma valdkonda tegema. Kõik teadlased peavad olema just kui geeniused. See on täiesti okei, kui asjad tunduvad alguses rasked, sest et kõik on mingi hetk samamoodi tundnud. Ma mäletan, et kui ma rääkisin ühe kosmosagentuuri teadlasega, ta arvas lapsena seda, et ta ei ole piisavalt pädev matemaatikas. Ja ta mõtles, et ta ei saa sellepärast kosmose teadlaseks saada. Aga õnneks tal oli ka samamoodi suur hubi. Minu jaoks ta oli nagu üks sellistest vanem teadlastest, nii et ma ei oleks üldse ette kujutanudki, et tal kunagi selline arvamus võis olla. Ma arvan, et ongi oluline see, et me väljendame seda, kui meil on raske. Ja see ei tähenda seda, et me ei oleks võimelised neid asju tegema, vaid lihtsalt nendest raskustest saab üle, et neid saab ületada.